Uj paqarintawan tarinakunchej munasqa hermano, hermana, parlarinanchejpa Diosninchejmanta y kunan paqarin parlarisun samariymanta kay jallp'api chantapis hanaq pachapi ima samariy tiyanqa qampaj noqapaj chantapis Diosninchejpaj Jesusninchejpaj ima samaynin. Ajnata niwanchej kay Hebreos tawa nisqapi maychus kay lak'isqan kashan 15pi y kay 10pi ima ajnata niwanchej. Noqanchejtari paypi hap'ikusqanchejrayku Diospaj samachiwanchej. Astawanpis paykuna mana hap'ikusqanrayku Diosqa kayta nerqa. Phiñakuspa jurarqanki samakuyniywan ni hayk'aq haykunamanta. Chaywanpis chayta nerqa kay pacha ruwasqannin qallariymantapacha tukusqaña kasharqayku. Samaykuy kashan. Chay samaykuna Dioswan khuska wiñay samaykuynin. Imaynachus Diosqa ruwasqannejta tukuypaj samakorqa. Ajinallatataq samakuyninwan haywaykorqa ruwasqasninta tukuypaj samaykun. Ajnata niwanchej kay lak'isqaspi y 15pi y 10pi ina ajnata niwanchej. Diosninchej sapa ujpaj samayta qowanchej. Qampaj noqapaj chanta llaqtapis ñawpa tiempopi kay Hebreos nisqata nerqa y qankuna semanapi llank'anaykichej tiyan suqta p'unchaykunata. Chantataq kay qanchej p'unchayta qan samarinayki tiyan. Noqa samarini qampis samariy nispa. Mayqin kashan kay qanchej p'unchay kashan sábado p'unchay. Munasqa hermano, hermana, sábado p'unchaypi mana ni ima kay mundupi ruwanaychu tiyan. Qan tal vez llank'ay yachanki sapa p'unchay. Chaykunasta ama ruwaychu. Llank'ay Diosninchejpaj ama chayta qonqaychu. Kay hanaq pacha hamuqtin munasqa hermano, hermana, sábado p'unchayta tukuy Diosninchejpaj kusiywan takinanchej tiyan, ñawirinanchej tiyan, tukuy imata sábado p'unchaypi, hermanos. Waj kutikama kachun.